giyé, ARSA re maitto zon hoi. ARSA ye mariyaré añáráre eçé. Na ekule uçí faijjí, Bormar ekule uçí faijjí, na Bangladecor ekule uçí faijjí, añára ehón doriya doriya báci di. Mangalor manúic bekkún de ede, bekkún fara murore kule farar gede. Assalamu alaikum. Aijja 17 tarík, 4 mac, 2024. Aijja aigílam goi onora muúntun kissú Ruáingar ocántir hóbor loiyóre. Hámaka aijjar hóbor gán bicí zoruri gorí onora ezzon Ruáinga de óile hámaka fúni za foribó. Añárar Arkanor zená Mondu town asé, Mondur uttoror mazé ehón Mog bagiye bicí zulum goré Ruáingare. Yián onora muúntun tulí dóriyyum. Baade yó etarar fúañti aró hodún añárar Ruáinga tonzim ókkol mili, Mog bagir loi mili, añárar zennúa freedom fighter Arkan Ruáinga Salvation Army asé, etarar loiyóre zuddó goríbolla hoiyóre Arkanor mazé bicí báiyain giyé Bangladecor kempottún. Tóile tará ehón laci larái gorédde zaga yó asé. Zennán Mondur uttore Mangala asé, Mangalar mazé ehón maramari soledde héndilla hóbor aiyér. Ar Mangalar mazé zenin añárar Ruáinga femili ókkol asé, étara Feramfuror hékule fara zargói. Toi onoráre aññí héndilla ekkán baçí gorí bidiyo dahái, onorá bidiyo gán só, baade aññí onno bicí hotá asé, aijja onorá hámaka bordac gorí aijja bidiyo gán fura foijjonto saiyó. Onoráre aññí muúntu ekkán ekkán kilip gorí gorí fúnai de. Iín óiye de aijjar hóboror taitel. Toi ei Mangalattún manúic Feramfuror hékule fara zargói de iín ekkán gorí só. Assalamu alaikum. Mangalor manúic bekkún de ede, bekkún fara murore kule farar gede. Mangala faida diya de aije, uru sosole diya. Larái uru sosole no ma faida diya de se mane. Soi. Tóile báiyain, iín de asé Mangalar manúic, Abu Jabbar ikkar manúic, beggín Feramfuror hékule fara zargói de, doriya hál híyan gura mikká ma ekkán hál, hál híyan fara eri zargói de, gañçot fara eri. Tóile iín Mog bagir ocántir zoriya zennán Laldiya buli hoó, Bangladecor yiánor mazé yó maramari soler hoódde endilla fúna aiyér. Baade yó tará zenin tonzim, Bangladecóttu kissú tonzimor manúic Arkanor mazé larái goríbolla zar, eçé hodún bicí besárar mazé fori giyé goi. Hondilla besárar mazé foijjé héen goilé, yiáno onoráre daháiyum ar kissú fúnaiyum aññí. Tóile étara doriyar mazé giyé, ya ekultú yó manúic, ARSA re dhorar, ar military dhorar, ar Bormar hékule fara no farer, ya ítara BTR or dhore Bangladecor hékule zai no farer, tará cót diyóre doriyar mazé urot asé aijjó. Kintu uggúa báiye ekkán kilip diyé, e kilip fán onoráre aññí fúnai. Hámaka one zon Ruáinga de óile kilip fán fúni zo. E bái báiye fura koumore óite ar ARSU tonzimore óite ki hoiyé, ar fura koumore ki hoiyé, yián onorá fúni so. Baade yiánor bidiyo aññí onoráre daháiyum, onno lain loiyóre aññí hotá hoiyum, age kilip fán fúno tuñí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó gurubor báiyain, gom asó né? Aññí uggúa ARSU goijjí de, bout bosóror ARSU gorí de aññí. ARSUr uggúa sáñti uggúa. Añár nam no hoóir. Toi zetará, onorá niki zetará ARSU gorór, ítara Allar waste ARSU hodin no goijjó. Aijja dui sair dinor añáráre ARSA re maitto zo buli hoiyóre doriya muror mazé lamai diyé de añáráre. Te beca beci fuain ókkol mori giyé goi, eçe hottú Laldiya hoódde diyar mazé añáráre ARSA re maitto zo beçai buli. Te añárar bákkan añáre, faní gán añáre, añárattú kessú nái. Doriya doriya báci de añára. Te añára ARSUr añárar sáñti zedún báiyain accíl, báiyain bekkún mori giyói, honnúa hoddúrot moijjé fata nái, doriya doriya mazé báci de mase ar haban ói giyói. Ehón de asé añáráre Bangladecor ekuli uiththó no der, Bormar ekuli uthi no farir, añára báci báci roiyí. Aññí uggúa ARSUr sáñti fua. Ehón añárar hálot endilla ói giyé goi de. Uaicce tiraicce añáttu matoddu no aiyér. Manúic niki zendilla Malaysia zabe mazé niki doriya mazé doriya doriya báce, añárar hálot endilla ói giyé goi. Añára honikka uçí no faridde. Onora zetará niki arzu gorór, ítara honodin arzu no goijjó bái. Ehón añára doriya doriya báci de añára. Añárar lidar hóraf ónor zoriya añárar Kukulinge adde ítara uçé Citangor ikká boóri. Tará góre góre boóri añáráre dase doriya mazé lamai diyé. RSA re maitto zoó noói. RSA ye mariyaré añáráre eçé. Na ekule uçí faijjí, Bormar ekule uçí faijjí, na Bangladecor ekule uçí faijjí, añára ehón doriya doriya báci de. Onora añáráre ekká basailo. Allar waste añára arzu hodin no goríyum, añáráre ekká basailo. Ehón añára Malaysia zabe mazé de niki zendilla buçor mazé Rohingya ókkol báci de dekí hoiyé de fúinni añára. Ehón añárar hálot endilla ói giyé goi. Ó báiyain, mui uggúa RSO r fua. Mui uggúa RSO r sáñti fua. Ehón añárar hálot endilla ói giyé goi de, añára uaicca tiraicca, mor théngor mazé eçé guli foijjé de, ehón aññí kessú lori sori no farir. Aññí hálika eçé, aññí lori sori no farir, onora ekkána gorí Allar waste. RSO hodin, honodin no goijjó onora. Aññí zedukkún Rohingya bái boin asó bekkúnore hoóidde. Añára uiththílam de nizor maa boinaindor bodol loi Mog Bormattú héen goiyóre aijja añárar lidar ókkole añáráre dase RSA mare héen goiyóre de feçaiyóre ehón añára hálot endilla ói giyé goi, doriya doriya báci de añára. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, dukkór sáñte hoó forer bái, yani, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñrare kiyé bái RSO goráiye, tuáñrare kiyé bái Rohingya maitto zaiye? Tuáñrar mane no durabo niki? Ó mor Rohingya koum ókkol, fúno no bazi ókkol itarar hotá. Aññí uggúa RSO r sáñti, añáráre RSA maitto de feçaiyé, tuáñra ki ói giya? RSA hoódde híba uggúa musolman, añára Rohingya. Añárar hók olla ham goré de endilla uggúa tonzim. Tuáñra maitto giyói kiyá? Tuáñra hondilla begairot? Tuáñrare de aijja basailo te hoór. Óde Bangladecor kemot zaiyóre añárar maa boinaindóre zulum gorí bade, noó niki tuáñrare basailo bade. Ar guli hái hoódde. RSA mare no de hoó mane RSA ttún. Aijja Mog bái buli, military buli, aijja honó uggúa Rohingya munafek buli, taráttu ín bad nái. Ze honíkka zodi ke tarár uore hamla goijjé óile tará falla juwab dibolla automatic toiyar. Tará ehón Mogor uore fúñzi gorí RSA no mare. Eçé social media ma beci dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoór, añárar Rohingya, RSA le Mog bái buli maramari di, engoijje, engoijje, kessú no. Tará otún foijjonto no mare, zetún foijjonto tarár gaurore no aiyé. Tará endilla toiyar táke, zetún ma tarár uore fúlor thuka bari foribó, hetún ma tará tos tos gorí félaibo saf. Tará héndilla toiyar. Tuáñra ki hoiyóre RSA re maitto zodde mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol? Mor bidiyó biyan soódde onora ekkán bari gorí bidiyó biso, hétara doriyat báci dé, ere kilip de fúinno, yar doriyat báci dé híyan ekkána gorí onora soóna. Ere hondilla, hondilla tuáñra Rohingya de bidiyó gorí tuli diyé. Aññí bidiyó cúru goijjí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iya, Alusur, Alusur. E bidiyó order gorí de mora. Tuáñra zodi iya, iya dahá zaibo de iya. Online. Hali no fare de, online uçí no fare de. Iya, iya. Uçí no fare de, 20-25 zon asé. Ekké uçí no fare, ekké zai no fare. Ekká fara maincé sai de. Ó, iya hodún. Ó bazi hodún soóna Allar haccá bazi ólo, bazi kene gori halot, añára Rohingya halot. Laldiya goli no fare de, maitto aiccé de gore, ali kinare. Ar zone to basi to no dibo ere, uore uthto no dibo haikkin. Laldiya hañsar beci asé. Laldiya hañsar mare goli no fare de, laitta, lait bor mare de. Tinnan asé, tinnan. Tinnan asé. Drone camera laibo. Ó na, bad de de. Ó bái, bec lamba fúna no forer, beci saá no forer, héndilla ar tarár halot doriyar mazé hon. Uaccá tiriccá no zai farer Bormar hékule. Morok mone hoilé moille ódde hom az hom, fúman aró mori faitto ya. No zai no farer tará Bangladecor hékule. Ó bazi ókkol, tomacá tori giyói, ARSA maroiya bóle. Iíne bóle ARSA loi lorai gorédde. Ó duniyar mazé ó mor Ruáingga koum ól, báfi saá foribó, uggúa insánottu añára ze honíkkattú demak to asé, báfa foribó de, Aññí tuáñlloi larái goríte, aññí tuáñlloi boli dóríte, añáttu tuáñr eddó goli ówa foribó, tuñí añáre 500 maitté maitté, aññí tuáñre uggúa mari faijjum héen koi. Yián dilor mazé rakíba, ze honó uggúa maincólloi tuáñttú boli dóra forer héen goilé, manúic íbar eddók tuáñttú ówa foribó. Hoçé ARSA, hoçé añárar ar oinno háñtta tonzim. ARSA hoóde íba endilla uggúa tonzim, ekkán hókumotor dóil. Kiyólla hókumotor dóil héen goi sira gorí hoi farer mor bái héen goilé, tará tákidde hoçé yián kiyál goijjó né? Étara Arkanor bútore tuáñra zedún oinno tonzim ókkol goró, tuáñra beggúne hoónno ni, Bangladecóttu ARSA dafa, ARSA nái héen hoónno ni, añára yí hotá yián mani loi. Bangladecór mazé táa de híinoré añára ARSA soport no gorí. Ze ARSA Bormar Arkanor bútore asé hoón, híinoré añára soport gorí de. Tóile hétara Arkanor bútore zol háiyori, hítara theram bañdiyori, hítara Mog Bormar bútore gór bani tái faredde, híinoré hoóde mujahéd. Toi tuáñra hétaralloi etek goríbolla, hétaralloi larái goríbolla tuáñra ki hoóir héçe zoódde? Ó mor tonzim goródde báiyain ókkol, ze honó uggúa tonzim goródde tuáñra, tuáñrare ze tuáñrar komandar ókkole komand goré, tuáñrare mani zo ARSAre mari féle uggúa Mog loiyóre uggúa iri tuáñra héen koi zor. Ki hoói zoódde, tuáñra moille cóhid no óiba? Tuáñra musolman maitté hoóir uggúa tuni elo de. Tuáñra moille kafer moriba, moriba no ni? Ó bazi ókkol, tuáñra inkán no buzór? Tuáñra Islamor musolmanor feçottú ói baade ke tuáñra no buzór? Tuáñrattú buzá foribó. Allah tuáñrare buzé de damak kiyán diye no ni, añára aman fuc no no ni. Aijja, tuáñra ARSA maribólla hoiyóre zennán Mangalar hékule zor. To héçe, to no, tuáñra Mangala fara faijjó, fara faijjó de híin hodún mori giyé, hodún ziyata. Mog loi uggúa hári no faille, Moge uddú tuáñrare mari dibo de. Tuáñra endilla kén tuáñra Mogore bedinor biccác goró bazi ókkol aijjó. Añáráre aijja 50 bosór lóti, 60 bosór lóti añáráre zulum gorí gorí, zulum gorí gorí, zulum gorí gorí aiyér de. Hé Mogore aijjó tuáñra biccác gorór. Hé tará loi uggúa ARSA mari fúrai félaiba, bad dec ki goríba de? Tuáñra dec ki goríba de, bad dec hondilla gorí faiba de? Tuáñra ARSA mari fúrai félaiba, bad tuáñrare muúntu di cúddara guli mari mari félaibo Moge. Mogore tuáñra hom tháijjo niki? Moge añárálla zindigi bosór beimani gorí gorí aiyér no ni? Kiyólla aijjó tará loi rok gorí tuáñra edún tomacá gorór bazi ókkol? Acá gorí de mumkin thaimor mazé onorá gom ói zaiba goi bazi ókkol, tuáñrattú at zor gorí maf sai. Tuáñra ARSA loi no faribá. ARSA loi Bormar hókumot no farer no ni? Tuáñra no dekó niki? Bormar hókumot zodi farito bóle ekku dine Arkan hoóde yíanoré fata gorí félaitou, saf gorí, nac gorí félaitou. Ítara yó hom no, ítara Bormar hókumote yó hoói faijjé de, ARSA tonzim íba yó hom no, hétara yó nizor bole tíaiyé de, hétara yó mari faribó de. Hétalla ítara Arkanor bútore táki faijjé de. Noóile tará Bangladecór ekule táiyore zero point or mazé tákiyore larái gorí faitto no ni. Tará zero point or mazé zennán mamela goijjíl, tará están loil, yián átiyarlla, ham goríbolla, banaibólla, endilla están loil de. Hétara Arkanor bútore asé no ni? Hétara Bormar hókumotor de Mog bagi beggúne dhora. Tuáñra mote tarare maribólla. Iín Moge tuáñrare felain gorí liyar de, tuáñrare maribólla. Moge tuáñrare muúntu di tuáñrare maribó de. Zennin Arkanor mazé ARSA maitto zai, Mogor loiyóre uggúa óiyore ARSA maitto hoi zor giyó. Ere kissú kissú añárar báiyain cóhid óiye. ARSA fuain, ARA r fuain, Islami Mahazor fuain endilla. Mogor tará añára endilla guarantee dibar zonno tará ARSA maijjé de no. Muúntu di ARSAr guli no faillé yó fiddáttú Moge guli mare de. Héilla guli mara lida de, tuáñra héçe motte zor bazi ókkol hínde kuñor mora mora mani hínde hazor mora no. Acá gorí de mumor thaimor mazé mor báiyain beggún úñciyar óiba buli. Hók batel añára siniyori sóiyi ham goríyum buli beci acá gorír. Hás gorí añár video gán eddúr fúrai dilam. Video fúra foijjonto sai diyólla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.